Mba'éichapa, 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 péina kóina na'áme ajúma hína aguerúma ñandéve ñande programami, pende programa avei hérava hína Ka'ay ha Toralo, hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa guive, péina jepytaso mbaretépe jaime jeýma oñondivepaite, ambohasáoma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda'i, ipu porãkena pene lómo, anínte añopy pendehegui la pende pende kangue'i va'e, rompe espalda. Mba'éiko jaiko lo mitã, mba'éiko jaha'ese ryke'ykuéra, mba'éichapa hína tenduharakuéra opa rupiete peiméva jepytasópe chendie hína. Pejapysakávo ko programa míre ja pejepytasóma chendie. Sí, más 595 985 162 975 pa ndopytu'úi voi compañero, pe toda la hora, la 24 horas del día, los 7 días de la semana che papá. Che ndegusta hora jaime en línea che. Agradece, agradece, agradece tapicha ocolabora chendieve ha ombouka chéve iñofrendami ikatu hag̃uáicha aime péicha todo el día conectado en línea ha ñamba'apo lo mitã. Sí. Ha péicha vaíko la ñañopytyvõmbávo lo mitã ñambovevýi ojojupe heta mba'e. Bueno, jahechami Día de oración, ayuno, pe otra semana jambotyve semana con ayuno y vigilia, o sea. Ha ko semana ndaipói problema jejapóina. Jarekojeyma vigilia kuri ha jaikéta ayuno-pe avei. Ndaipói oĩ problema hína péva pemboúnte pene petición-mi ja jajerure ojo favor-pe. Más 595 985 162 975 he'i. Bueno, línea personal, línea personal, vea. Jareko ñande programa avei ojepytaso ha correo disparado bebé hína oĩva Facebook-pe ñande angirũ Pastor Sergio ojapóva hína ko techa'angamýi videomi ikatu hag̃uáicha roĩta pehesakutu Facebook ha upéguinema pehesakutu peikéma peho YouTube otopáma roĩta hína omokyre'ỹmimíma chupekuéra. Jahechami página Ka'ay ha Torá, péicha emoĩ, ha oaparecepaitéma nde la estudio-pe, o si no, estudio bíblico en guaraní. Ha péicha ahí lo mímonte osẽ nde la Ka'ay ha Torá. Ha'ete veráma hína, oĩetéma upéicha ramo. Ha ñaime YouTube-pe, ha ñaime Facebook-pe, ha péicha avei ñaime Telegram peve ahecha ahí okorre Ka'ay ha Toráme. Ha péicha avei ime WhatsApp katu ñanerendupaitemo'ãi lo mitã opapietevéntema oĩ. Punta a punta he'i sistema radio WhatsApp, radio peguáicha lo mitã ñanerendu. Ha'etéma. Ya enviáma hína ápe oĩ ojegurákue lo mitã pregunta y respuesta. Pe ndaha'éi ñande Biblia pegua hína ñande, bueno, Biblia pegua, pero ñande programa pegua ndaha'éi. Péa Héẽ, héẽ, ya respondéma. Bueno, péa otro ha péicha hína. Ou nde la mensajemi he'íva ku a veces ou ñande osurgi ñande la pregunta la ñande opo ñande renonderãme la pregunta ko ñande programa-pe g̃uarã ha si no katu opo ñande pregunta oimeha oimeha olao Biblia oikuaase péa ko tal parte péicha he'i nantendeporãi tal Biblia tal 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 versión tal capítulo Tal clase la che Biblia, mba'épa la diferencia. Iporã igual oĩta. Ha jajoesape'a jahávo. Eh, la ikatúva jajapo hína a los que no consiguen no consiguen la Biblia eh, Biblia BIM eh, la ikatúva siempre peporandúnte peho che ha tal Tal capítulo, tal versículo ha che siempre jajapoháicha jepi otro tapichakuérandi ja jaenviáta peẽme la foto'i la mba'éichapa oĩ upépe. Eh, mba'éichapa oĩ upépe. Porque amalisia ko'ág̃a ndaikatuvéi omboguejy algunope ndoguejyvéi la celular-pe, he'i ndaikuaái mba'e la oikuaa che. Mba'e la oikóva ndaikuaái. Ndapillavéima che upéva he'i Nantendeiete la oikóva che upe púntope. Porque un tiempo ñakomparti porãitei kuri. Ha che mismo ko'ág̃a ya no che aimo'ã ra'e aenvia che lo mitãme, pero he'i che ndoavríri. Ha péi aproba che ha realmente ndoavríri, ya ndaiporivéima guive, no nosẽi mba'eve. La Biblia upévamante la arekuágui la akomparti hag̃ua lo mitãndi la. Biblia Israelita Nazarena 2018. Ha oiméramo alguno oreko ha osẽ porã chupe ha otopa jeýma upéva upe versión ha pekompartimína chéve, pemboumína chéve ikatu hag̃uáicha tapichakuéra oipotávape. Che areko che celular-pe péro upévagui ambohasa lo mitãme ja ndoavríri. Ha oikotevẽ lo mitã che. Ha entonces mba'e la ajapóva ko'ág̃a hína? Umi ndaikatúiva ombovyjýpe alguno oporandu che tal capítulo, tal versículo péicha oĩ che Biblia Latinoamericana o Dios habla hoy ha o si no Reina Valera-pe. Mba'éichapa oĩ BIN-pe, ha bueno, péro che ya enviáma chupe ifoto. Péichatamante ko'ág̃a hína lo mitã. A no ser que algún tapicha oreko la aplicación ja mbovyjy hag̃ua. Tokompartimi chendie, más 595 985 161 975. Péva la ñane problema'i hína ko'ág̃a. Péva la adebea peẽme causa péva la ndaikatúi jakumpli hína péva ko parte pe aenvia peẽme la aplicación ha mba'e ndo'abríri ra'e. Qué bárbaro, mba'e apóta atĩetéko che apo nda'éiko che culpa hína. Bueno, eh, ñaime 19, 24, ah, que va. ¿Y qué pasa con aquellos que enviaron su ropa en los hechiceros y todavía lo tienen que quemar? Hey. Ah, que va. Mba'éiko hapypáta la nde ao che papá. Ha no, no pasa nada. Upévango ndéko la, la tema ko nanekompondéiko la je'arra la, la nde ao jerahákue la médico-kuéra makumbérope ejarra ehapypa epyta opío ha nekambiái la nde vida. Mba'e, mba'e política péva no, no funcionamo'ãi ndaha'éi péva péicha. Eh, johéi porã nde ha la tema es La tema es nde arrepentimiento-pe oĩ la anína ñane lo mitã la ñamombose la ao jahapyse ha jajogua otro ha la ñande vida oho siempre el mismo. En el momento que uno se arrepiente ha ohechakuaa ojehechakuaa la ofalla hague ndojapói hague en forma la ñande Ru teetépe ogusta ha oviola hague la mandamiento, por lo menos pe diez mandamiento emañamía Éxodo capítulo 20, amoite versículo 3 al 17. Ha jaikuaa porãva la umía ndajajapói arãha, upéva lo mitã ohendu pe programa ha he'i mba'épe la ñande, sí, hay persona que se no negái, oho, roho che ha he'i ha realmente no ndaipóri mba'eve, ndoikóingo mba'eve, no, no, ndaipóiko resultado, pero oikévo la hechicero poguýpe. Mba'e, mba'éichapa jasolucionáta he'i. Ha ojahapypáiko la ñande ao tiko mba'e no. Lo que vas a hacer es arrepentimiento, ejure perdón al Todopoderoso eho hague eike umi umi lugar háipi ha en el nombre de su hijo Yahshua ha eñepyrũ che amigo ejapóti examen de conciencia mba'épa epyrũ'uke mba'épa la ejapo vai ejeikuaapa oĩva. Falta de ojarreconoce ha ñañembojave la ñande Rúpe ha jahenduve péva ko'ã audio, jahekave estudio, jaleeve la Biblia, oiméramo oime hína peteĩ tape naiporãiva che amigo eikuaa porã ha eñeme'ẽ en cuenta ha eikoiteírõ la umíva umi macumbero hechicero umíva no, erémango ndaipóri resultado. He'íva ku amáke eho hese ivaive la cuadro he'i. Ha upéva la he'a ndéve, entonces ápe ofalta peteĩ cambio de vida, ofalta peteĩ arrepentimiento, peteĩ ñañatende mba'éva, mba'épa la jajapóva, mba'e mba'e ndoutái ñande rúpe ha jaheja upéva, jajeheja umíva. Jajohéi porã la ñande ao ha ñañearrepentípe pe el sacrificio del Mesías ñanemopotĩ ha ñande Ru odesidi ha ñaneperdona ha japyta puro. Ha upépe jajerure pe perdón ha jajerure ñande Rúpe tombou pe poder del Espíritu Santo ha totrosapaite en el nombre de Yahshua totrosapaite pe maldición ojejapi va'ekue nde ape ári ha nde ao ári umíva ha opa. Péicha nde upéva. Ha pe ja mba'éiko jambo jacomplicaiteíta. Bueno, ha pe continúa severo hablar del tema más 595 985 162 975. En grupo o en privado ya yo asesoravéta lo mitã. Porque a ver ya otro versículo jaike ahí. Resulta ser, lo que pasa que algunos kuri ohendu la programa ha osurgive pregunta. Entonces tipo de parte 2 ojejapóta ya. Ha algunos ko responde en el grupo o ya responde en privado, pero eh, por lo menos alguno ombou jeýnte ti pregunta eh, ohendúta hína la programa ku kostedia ha ja ohenduse la irrespuestami, entonces mbyky'i ajapo ndéve. Porque péva opertenece kuri al, al verso 23, ko'ág̃a jaikéma jahávo 24. Bueno. Eh, realmente eh, no se encuentra un estudio específico de por qué se repartieron el, el por qué se repartieron eh, las túnicas, las túnicas. Bueno. Ha, bueno, ha kuehe ko ñakomenta'imi upéva kuri, eh, ha ndaipóri peteĩ estudio fijo ha'e oĩko peẽme. Eh, pero, eh, continuando un poquito eso, upéva kuehe ja opyta ñandehegui medio osaingolento aja. Eh, porque osẽ ko'ã pregunta de aokuéra jeraha médico-pe ha mba'e kuri. Ha péango ja, ja, jatermina hag̃ua péa ko punto, el por qué eh, mba'érepa ojerreparti hikuái la mba'e la oĩva, jame'ẽkuri algunos puntito'i aja, pero lo principal péicha hag̃ua hese hína, la principal, péa ñande según, péa che oipeẽme según análisis, según historia, según registro pehekáta ndapetopamo'ãi voi. Hetaitei mba'e oje'éta pero alguno no cuadra, otro lado japíma oho, otro ladoitéma oho. Pero ñande ñañeha'ãta ja, ja umi más o menos iseriovemivéante che siempre ajagarra akomenta hag̃ua, pero che siempre se interesa la eh, del mismo tema, pare ha'e peẽme kuri kuehe. Eh, y, y algunos hermanos otro grupo-pe, la contexto ja estudia, la contexto ko he'ise, bueno, upe versículo mbogue mba'e he'i pe oñepyrũ rehe pe capítulo upépe, Ha upe nde versículo rie opa pe la nde capítulo mba'e he'i ndaiporivéi piko peteĩ versículo oñe'ẽva del mismo tema, térã katu piko ndorekói referencia otro evangelio-pe o otro libro de la Biblia-pe oñe'ẽva del mismo tema ha ombopukuvemie, upéva ha'e contexto ha'e. Ha upéicha jajapóramo jatopavemie respuesta bíblica. En este caso, por ejemplo, péva ko el mismo, el mismo libro-pe oĩ, versículo yvyrotomi jatopaveti eh, algo más. Eh, por ejemplo, pe 24, 23 gui la ñane tema, 24 pe he'i, eh, 23 pe he'i eh, umi soldado ocrucificado guare el Mesías-pe ojearra hikuái pe ijaomi ha omboja'o eh, cuatro parte-pe. Eh, ha pe cuatro parte cada uno-pe g̃uarã. Ojearra avei pe itúnica, upéva ningo ndoguerekói peteĩ ñemboyvyha ha eh, peteĩ eh, peteĩ tejido peteĩ tejidoitéguinte ojejapo yvýguio ha yvatéguio. Bueno. Ha 24-pe he'i, Upémaramo he'i ojupe hikuái, Anína ñamboja'o, jaitýna hese ku suérte ha jahecha hag̃ua mávapa oraháta. Péva avei oje'e ojejapo ikatu hag̃uáicha oñekumpli ku ojehaiaoi hína Yahshua rehegua he'íva, Omboja'o ningo hikuái che ao, ha che ao ári katu oity hikuái suérte. Ha péicha ojapo umi soldadokuéra. Bueno. Entonces, según jatopa ápe péva ko péva versión guaranípe. Anillo para'i péva. Eh, He'i ave ñamañami, Péva ra'e oiko. He'i kuve, Esto fue para que se cumpliese la escritura que dice. Mba'ére entonces omboja'o la ijao ha mba'ére hikuái osortea jey avei la ijao? Pe túnica avei osortea ra'e. Chavaina ave jatopavéma más. Eh, siempre puede ser la aheja peteĩ igustohaitépe jahecha lo mitã mba'épa he'i, mba'épa ojapo. Generalmente lo mitã ojapi nde jey la comentario pero ndoleevéima py la eh, el versículo eh, posterior o oseguía chupe. Ohendu la programa algunos ha he'i pero péa, péa, péa cierto oĩngo he'i la hora ha ñande piko la ñande ao péa, péa, péa. Bueno, pero che aipota ocontinuave lo mitã la tema aipota pe pejearrave la versículo bíblico ha peipyguaravemie ñañopytyvõ hag̃ua. Por ejemplo, peve ome'ẽpaitéma ñande la respuesta ha lo mitã ojapi otro lado, porque mba'épa, mba'épa la oikóva, hepýpa ra'e, orekópa magia la ijao, orekópa poder, mba'épa umi romano pe amóa. Ha he'i ñande, esto se hizo, ha upépe oñemboty, upéva veces la che respuesta final. ¿Para qué? Para que se cumpliese la escritura que está profetizando respecto del Mesías. Pépe ñaoĩma. Sencillo, vea. Entonces, ñande jaheka chupe lado, como siempre la ser humano ñande curioso, jaikuaase, mba'éiko oiméne oreko, mba'éiko umi ma'éiko upéva, mba'e. Pero upépe he'i nde, pe algo oiko oñekumpli hag̃ua la escritura-pe oĩva voi pe profecía hese, péicha oikóta hague ha oĩ hese. Ma'erã upéva oñekumpli entonces? Entonces ogarantisa ndéve que ya se hablaba del Mesías en el Antiguo Testamento. Y de qué forma iba a morir ha mba'épa ojejapóta la ijaógui, upearã oiko péa, ikatu hag̃uáicha ome'ẽ crédito la umi profecía del Antiguo Testamento. Pearã péa. Pepilláva hína lo mitã. Péa ñande la ñande karaku. Ani la jahaitei la jajapi otro lado pareíri. Bueno, eh, chégui acá me preguntan he'i de qué escritura o en qué escritura del Antiguo Testamento habla de la ropa del Mesías. Bueno, 19:24 de Juan, ha justamente upéva angete aexplica. 19:24. Upéva angete jaexplica. Esto dijeron entre sí, no la partamos sino echemos suerte sobre ella, a ver de quién será. Ani japarti, péa, péa ko túnica no, péa hepýicha, péa, ha péa ko he'i la ñane comentario, ropa sacerdotal era. Ropa sacerdotal, che compañero. Ah, hepýicha, ah, en ese tiempo, estamos hablando de una vestimenta cara. Pero ñande ko ndaha'éi oĩ la valor mboýpa o mboýpa ovale, mboy plátapa ovale ñande hína pa, sino la pe ja upépe pe significado de ropa de sacerdote oreko ha'e, upéva niko che la ahecharamóva. Pépe moõi ome'ẽ ndetei idea que el Mesías ya estaba ahí como vestido ya como lo que él es. Un sacerdote, para, sumo sacerdote para nosotros. Pues sumo sacerdote aún hína la upeichagua. Bueno, ha me'ẽmba peẽme la versículo guri. Ahora, eh, péa nde retopáta péa ko referencia, eh, emañamína nde Bíbliapa ndorekóipa referencia. Che atopa eh, Reina Valera oreko como referencia Salmo 22, 18. Salmo 22, 18, ndaikuaái che nde Biblia noiméiramo ndoreko, porque ápe areko peteĩ Biblia péa ndaireferenciai, ni uno ndorekói che. Ha péa eh, 19, 24 jahecha ome'ẽva ñande otro referencia. Eh, 23, no, no la rompamos. Eh, espera. Ápe oĩ he'i Salmo 22, 19. Salmo 22, 19 he'i. Vea el mismo jeýnte hína, pea latinoamericana. ¿Sí? Ha pe otro, Reina Valera. Y sí, el mismo, 2, 18, 19. Una sola referencia ahí. Bueno. Eh, ya está, ya era pregunta entonces. Salmo oĩva, ya se profetizó ya del Mesías. Ahora Salmo hetaitei la profecía del Mesías oicha. Bah, impresionante. Eh, de acá pudo haber salido eh, las tres Marías, que en la cual muchos creen que son santas que interceden por nosotros. 19:25. Péape oĩko jasýta hína 19:25 moõi ko la Tres María oĩ ave socorro. 19:25. Tres María he'i estaban junto a la cruz del Mesías, su madre, la hermana de su madre María, mujer de Cleofás y María Magdalena. Moõi ko la Tres María ave estaban junto a la cruz. Mba'e la oikuaa ave. Jechami 19, 25, M latinoamericana mba'e hína. Eh, cerca de la cruz del Mesías estaba su madre con María, la hermana de su madre, esposa de Cleofás, y María de Magdala. Moõita penohẽ la tres María-pe. Cerca de la cruz, jahechami 25. Junto al madero de Yahoshua estaban su madre, la hermana de su madre, Mirjam, esposa de Clofa, y Mirjam la Magdalena. Pero ni hilado donde mandó fue porque es, está su nombre en está su nombre en hebreo y telo. Bueno, estaban junto a la cruz del Mesías, su madre y la, bueno, por lo menos a veces y ya contando a la María, a mí, estaban junto a la cruz de Jesús y Reina Valera, ve, su madre, la hermana de su madre, vamos a aparecer peteĩ María, uno, vea. Mujer de Cleofás y María Magdalena. Ah, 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 antendéma, antendéma, antendéma. Cierto. Ah, vengo ko'ã mba'épa lo oikuaa ndatopái la tres porque atopa María, mujer de Cleofas y María Magdalena dos. Ha ápe he'i estaban junto a la cruz su madre, su madre. Mba'éicha héra, bueno, español pengo María he'ípy. Antende sapy'a la oikóva ápe. Qué bárbaro. Mba'éiko Tres Marías, esos son umíango ñande jaikuaáma lo mitã ndaha'éi nde'i. Moõ he'i ápe la ko'ã la intercesora. Pero primero ko kuri María la madre de, de Dios oĩ, ha péi katu ko'ág̃a oĩ Tres Marías ma pio. Haijuelete. No, eh, sí, hay, hay Tres Marías y Tres Marias, pero no, no tiene nada que ver que se le adore ni venere ni nada que ver. Y por lo menos he'iháicha ave, a lo mejor ko'águi mba'e la osẽ umía, porque no hay un escrito donde diga que se le tiene que tener como mediadora. Un solo mediador, sencilloitei upéva. Timoteo 2.5. Bueno, eh, ikapaz ha péicha lo oĩta, oipuru la Biblia ha bueno, ápe oĩ Tres Marías ha apeno ko'ã ángulo oĩakue la kurusuguýpe ha capaz que oiméramo oreko la ha'anga ndajavýi mba'érõ hína ánga, eh, capaz que oĩta la Tres Marías ha peteĩ eh, kurusu ha la eh, eh, peteĩ crucificado upépe ha upéva nemanoita omyataindypa hína. Aconfiavy oiméva upéicha mba'e hína. Ha la héra oĩme upéicha oĩ hína. Pero eh, ha upéva la ja'e avy, de las escrituras se tuerce, oje, oje, ojedevia las escrituras ha ojejapo chugui ojejapo'ỹvarã. Péva el propósito de la escritura en ningún momento fue sacar eh, santos para adorar, ni venerar, ni para decir que son intercesores o intercesoras, o mediadoras, o reina del cielo, lo que sea. No existe eso. La historia. Ndetopamo'ãi, pues son eh, conjeturas y dogmas, eh, son determinaciones eh, de una religión que surgió allá por el, eh, y se oficializó por el año 225, la Iglesia Católica hizo esto. Pero la, la, el, el Mesías ni el Padre ni los discípulos enseñaron esto. ¿Dónde iba? Así no, ojepurúnte por la Biblia, de casi la mayoría de las santos, bueno, oye adorado, oye venerada, hína, vea ko kuehe jaexplikáma kuri. Vea oñenohẽmba oĩnte la Biblia. Che og̃uahẽvo la ojejavy la propósito de la Biblia. Había algunos cada Biblia onohẽ hag̃ua santo ojapo ha'anga ha oje adora hag̃ua. Oĩ alguno oipurúva la Biblia olee hag̃ua ikatu hag̃uáicha ome'ẽ chupe suerte. Oĩ alguno la Biblia oreko omoĩ peteĩ capítulo de un libro generalmente omoĩ pépe Salmo 91 ha peteĩ vaso de agua ijykére ha omoĩ la imesa ári oikotýpe. Ha ótro katu oĩ omyataindýva la Biblia. Ha mba'éiko péa che? Péango oĩ jaestudia hag̃ua ha jajapo hag̃ua la he'íva upépe. Ndaha'éi umiarã, o sea, jepuruvaipa. Se, se salió del objetivo de la escritura. Bueno, aprovechando ko comentario'ípe ahí aity hesegua karai. Bueno, eh, mba'éiko hína ápe che. Vea, ¿por qué María no se quedó con sus otros hijos? Hermanos del Mesías, si es, es, es María la madre de los de los demás del cual se dice que son hermanos del Mesías o es otra María? Neme'ẽiko che la nde versículo che papá o che mamá. Eh, María. Sí, sí, pero ¿de cuál versículo? Porque peango eruka che la nde versículo kuéra ya, ya ordena hag̃ua vea. Eh, si te dice, a ver, he'i pea, ¿por qué María no se quedó con sus otros hijos, hermanos del Mesías? Sí, es que esta María, lo, y la, la madre de los otros, del cual se dice que es hermano, o es otra María. A ver, y en el catolicismo se dice que es otra María, la madre de los hermanos, la madre de los hermanos del Mesías, que probablemente son primos cercanos, por lo cual se le nombra hermanos. No, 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 no pega, no pega. O sea que ndaha'éi gua'u María, José rembireko, la umi el Mesías hermanokuéra sy, o sea, otro María gua'u. Ma, ¿quién de las Marías? Porque, hey, ha péa rengo ra'égui la tres María omopresenta ñande hikuái. Apilláma moõpa la pende pakova pire oĩna. O sea que va a ser eso, los hermanos del cual se dice hermano del Mesías, probablemente pejéta che hína angaite, que era uno de los hijos de esas dos María que estaba con María, la madre del Mesías. Antendéma moõtoláva pejapíta hína. Péa hína la pe pe prepara pembovo la yvy hína pemohu'ũ hína che pyho hag̃uáicha. Pero ndaperekomo'ãi evidencia py. Ndaperekomo'ãi evidencia la porque pe he'íango upépe la María, esposa de mba'éicha tio ra'e jatopa angete, ha oĩta echami. Ápengo hína péape che reityse hína lo mitã. Estaban junto a la cruz del Mesías su madre, bueno, y la hermana de su madre, ahí está. Héẽ, María, mujer de Cleofas. Péa, ko María, mujer de Cleofas memby gua'u hína la umi ótro, hijo. Ha upévare oje'e hese la hermano. Ah, apilláma, apáyma. Ha perekóiko la versículo he'ihápe, Estos son fulano, sultano, rulano, hijos de María, la hermana de la madre del Mesías. He'iarãngo upéicha. Perekóiko upéva. Estos son fulano, fulano, rulano, hijos e hijas de, de, de María, mujer de Cleofás. He'i piko upéicha. Upéva pepresentárõ che, si pues che apresentáta peẽme, jechami ñande ára voi. No, ja opáma oĩ mbo'áicha. Apresentase peẽme anotáta pe ave. Péva ko opytáta continuará che. Los hermanos del Mesías, bíblicamente hablando. Mm. Che apresentáta peẽme evidencia la María, eh, o, sí que, que el, aparte del Mesías, eh, ha'e oreko hague otro imemby. Che aipota pe aja peẽ pe ápe anotáma oĩ chiupa ja opytáma ápe. Péango ko'ẽrõ aha'arõta la pende versículo bíblico. Pemboumi che eh, a los oyentes de la congregación de la Iglesia Católica que están escuchando, que probablemente me están queriendo insinuar, decir he'i eh, que probablemente ko'ã eh, el, ko'ã hermano del Mesías oje'éa hína ndaha'eiha iñermano de sangre, probablemente iprímonte. Mm, pero probable, pero, si es probable realmente peprobami che, perukami che la versículo bíblico, ha che apreparáta la che versículo bíblico jahecha mápa ohove la Biblia, ha popa ko'ẽrõrã continuará. Gustaitéta. Jajotopáta ko'ẽrõ iko'ẽramo iko'ẽvo. Shalom, bendiciones, hasta mañana, ryke'ykuéra. Parecen oasis en medio de arenas, brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto. Tus plazas adornan mujeres hermosas que bajo tu cielo parecieran diosas. Ellas son las flores que con sus colores guardan en sus manos vivencias de amores. Mi pluma revive aquellos lugares que busco en encuentro rodando otros lares. Mis letras no olvidan tu arroyo imponente, tus aguas que riegan la antigua Caipuente. Tus barrios, tus calles son hoy arboledas, parecen oasis en medio de arenas. Brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto. Tus barrios, tus calles son hoy arboledas, parecen oasis en medio de arenas. Brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en.